Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo Amaloor Qurrisote ledonke keeshshe. Jireenyu harinsho subbinota assate ledote miinju lopho ollohisate dagate ikkadonna lifixa owaante islanchimmate aate massagaano qeechansa ragunni fula hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu egensiisi. Qoqqowu dagitte owaantenna mannu jiro biiro owaantete aamamooshshi, baadiyyete olluubba gashshooti tantano mannu wolqa wonshate hattono woraddatenna quchummate tantano taashshate aana illachishino hasaawa hajo la'annonsa bissa ledo assitino. Akaalu Xilahun. Biirote sooreette dukko Hageretsiyoone Abbebeti yitinno garinni, assinoonni xiinxallonni uynanni owaante daga kassi assitinokkitanna mannu jiro wonshate massangoonni doogo foonqe noosetanna konne seerunni taashshate loosa agartannota bada dandiinoonni yitinno. Qara ikkitinoti mootimmate loosu minna woy mootimmate uurrinshubba umiseno mootimma uurritino illachi dagate uytanno owaante ikkase wido hinge la'neemmo wote daga kassi assitinokkita ikkaseeti wo'munku afa dandiineemmohu. Tinino xiinxallote irkidhe mayi garinniiti techo geeshsha owaante uyinanni keeshshinummohu? Maati ninkewiinni agaramawori? Agaramawonkere kayinni seeru aana worroonni kaiminni dagano ninkewiinni affenna assa hasiissanno yite agadhitawori ledo heewisiinse la'nanni wote lowo geeshsha foonqe nootaati leellannohu. Konni gobbaannino mannu wolqa wonshinanninna massanganni dangummo amanyooti umisinni wodhinoommo seeri gobbaanni ikke haranna qoqqowo ikkanke albaanni lowo mitiimma giddoo sayinsoommota dagankeno lowo geeshsha caaccaabbinota anfoonnite. Baxxeewo garinni mannu jiro wonshate amanyoote aana leeltanni daggu qarrubba suffe hadhannokki gede kiate wo'naalloonni. Tini kio kayinni konni gedensaannino umise seera ikkite ha'ra didandiitanno. Seeruy irkisamino amanyoote ikka hasiissasi. Konni hasaawinni leeltinno mitiimma tirate baalunku qeechasi fulate qixxaawa hasiissannono yitino. Baadiyyete olluubba tantano dagate owaante mulenni rakkinotanna totayyaawa gatissanno garinni aate tantanate looso loonsanni gede xiinxallo illacha wortannota ikkase kultino. Dagate owaante aa kaima assinanniha ikkiro kalaqi'neemmoti muwaqire dagate kiiro kaima assitinota, dagase hasatto kaima assitinota, Konni gobbaanni noonketa latate injo, jironke, eo gamba assineemmo deerra, addi addi garinni ofollonke baala kaima assitinota ikka hasiissasi. Kayi konni albaanni sayinsummo gari maati yinannita la'neemmo wote muwaaqire qoqqowinke giddo konni albaanni Wodiidi qoqqowinni adhine loosu aana hosiinse horonsi'nanni keeshshinummoti massagaanoyitino ikko loosaasineti Ninke deerrinni ikkitinota ikkikkinni manna qaxaratenna manna buddeena mootimmanniha itisate, damooza itisate hasiissinote garinniiti ofoltinohu. Tini xa abbitanni noo guma la'neemmo wote bikku alee ikkinoha mootimmate woxe fushshate gobbaanni dagate uyinanni owaante aana lowo guma abbite leeltinota di ikkitino. Tenneno wirro afi'noommo kaayyonni Mittenna jawa qoqqowo ikkanke afi'noommo kaayyo uminkenni seera fushshi'ra, uminkenni hasiisaankere ma'line gumu'late. Konni kaiminni, aantete Sidaamira woyyino guma abba dandiitawoti ikkado manna, ikkado mannu wolqa kalaqi'ne ikkadu garinni daganke owaante afidheenna hattee kaiminni jireenyano buuxisiisa dandiineemmo doogo. Tenne yineemmo wote mitte mittente mootimmate uurrinshubba giddo nooti mannu wolqa gobbate jireenya buuxisiisate kaimaho. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu jireenyu harinsho subbino doogonni massagatenni ikkado owaante dagate shiqishatenni miinju lopho ollohisate loosa baalunku massagaanchi qeechaati yiino. Rakkinota miinju lopho abba hasiissanno. Buximate giddo ranke fula hasiissanno. Hakkuyi gobbaanni uynanni owaanteno owaatamaano hagiirsiissinota ikka hasiissanno. Hakkuyi gobbaannino hekkonna gawajjo nookki gashshoote sufi'ne galtino teessaano wo'mante ikkitonni hagiirraame ikkitawowa iillishate yaate jireenyaho yaa. Gobbankera amande hee'noyi ajuuja teeti. Manninkera hasiissawotino iseetineeti hendayihu. Tenne loosu iima hosiisate wo'naalloyirino saiha sase diro. Wo'naalloyi wo'naalsha bocu boco. Illete la''atenninna hexxo assatenni, dagankeno yitinayirella adda assitinanniha ikkiro, ki'ne soqqammenke taota huwanyoote uuteennaati sa'noehu. Jireenya huwachishate illacha tunge loosa hasiissahonke. Dagate jiro jawa gaamme loonsanni loosi daga lowonta hagiirsiisa dandiinokkita kule, mannu wolqa wonshate ragaanni leeltanno foonqera korkaatu maati yitannota bande baalinke giddo qolle adha hasiissannonke coyeeti yiino. Dagate jiro ontenna lee biiliyeene maddambeenna loonsoyi loosi daga hagiirsiisinoho yine diadhinanni. Hakku loosi maati yitiniro mangistete mootimmate loosaasine qaxarre loonsoommo loosooti. Mootimmate loosaasinera baantoommo fulo onte biliyeene alite. Onte biliyeene dagate woxe fushshinoyi handaari kayinni uuyino owaantenna kalaqino kasseenya la'neemmo wote mitte biliyeene sainokkiri loonseenna mannu hagiidhino geya dihagiirsiisino. Tini hibbo maati yaannoha seekkine fince xinqa hasiissa. Kuni ki'neno la'aaho, aneno la'aaho, kawa dayinokki mannano la'aaho, wo'munku aleenni kayi massago xa'ma ikkino daafira qoqqowinke harancho yanna giddo rakkino lopho abbaaha ikkiro rakkino lopho abba dandiissawonke ikkitubba giddo mitte noonke potenshaale kaayyo ragunni horoonsi'ra ikkitaaha ikkiro, owaantete assootinkenna owaante uyineemmo gari tenne rakkaa gede assateno gufisateno umisi qeecha afi'rino. Deerru deerrunku uyinanni owaante muishshunni dukkisantukki loonse dagate hasatto kassi assate amanyootunni loosa agartanno yino. Mootimmate owaantenni, fayyimmate uurrinshubbanke, rosu uurrishubbanke, yoote minenni, farcote minenni, gashsheewo qaru gashshaanchi jammarte noo mootimmate bissa minnanni hasi're dayinore afi'rawo garinna assine owaante harinseemmo gari umisi woxe aleenni woy hagiirsiisara woy koffi assara dandaanno. Kawii ka'ne jireenya huwachiisha hasiissuro kasso kalaqqanno owaante, rakkino owaante, gumaame owaante, fulo ajishshanno owaante dagate aa hasiissanno yitawoti usudhineemmo dargaati. Saadate sircho woyyeessatenni aantino dirranni handaarunni afi'nanni laalcho gotti assatenna loosidhe galtino horaameessimma buuxisiisate loonsannita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu egensiisi. Qoqqowu deerrinni sai dirinni sircho woyyeessineenna qalamino siitti barra ayirrisatenna lame kuminna tonaa shoole sinkironayzeeshinete pirogiraame hanafate amanyoote harinsoonni. Ledote odoora Tekaane Tesfaye. Sidaamu qoqqowira sai dirinni sircho woyyeessatenni qalantino siitti barra ayirrisate lame kumenna tonaa shoole saadate sircho woyyeessate lamala faajje assate sircho woyyeessatenni luphiima looso loossino ogeeyye jawaachishatenna Woyyaabbino saadate ceatto mereershubba towaatate amanyoote qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu leellinowa Yirgaalamete quchumira Masinchunna Alatta Wondi woradira Gidiwo olluubbara harinsoonni. Qoqqowu pirezidaantichi lame kumenna tonaa shoole dirunniha sircho woyyeessate sinkronayzeeshiinete looso faajjetenni hanafisiisino. Masinchunna Gidiwo olliira woyyaabbino yannate hayyonni saadate ceanonni bobbakkinori qoqqowu pirezidaantichira hiittoonni loosidhannoro xawissino. Lalu ceo annaho duucha elto noose. Umiti aye busulino ani busuleho yee woy atraafete ani yee giddoye fushshine adhinayikki tirfeeti nooti laluyiti. Ane lalita ani qallawe qalita adosi tirfe aneetilla adheemmohu. Hakkii kae obbu xiqimeno noo gede heedheenna. Hakkuyi daafo lalu danchaho yeemmori giddo mittunna waannu Aksaare ikkitinokki tirfeeti nooti laluyiti. Layinkitino kayinni barru kiiro tirfi'nanni, barru kiiro gaweyanno laloho daddalu giddo wonoommo gede ani laoommo core tirfe heedhawori hee'rara dandaanno. Insati kayinni barrunni qallawitto likkenni tirfensano ledo adhitayti haratto. Birra lame lame kumenna tonaa shoole maarote diri geeshsha saadate sircho woyyeessate looso kaajjinshe sunfanni yiinohu qoqqowu saadatenna qulxu'mete jiro latishshi ejense qaru dayirektere kalaa Tekle Jombehu, handaaraho xaaddino mitiimmubba tirranni aanino dirinni tayixenni woyyino guma abbate loonsanni yino. Kunni albaanni noonketi nayitirojiinete mitiimmaati. Nayitirojiinete maashine kunni albaanni ninke anga dino, Debuubi qoqqowi angaati heedhaahu. Xaa yannara hatti mitiimma tidhanto yine adha dandiinanni. Debuubi killile giddo heedhanno maashiine nayitirojiine amarrattata uminke adhine uminkenniiti amarrantanni hee'noommo. Woraamu sirchi sircho yannanni diafi'nanni. Kunni albaa noo mitiimma tini mitiimma kunni albaa Debuubi anga nooha saadate sircho amarrantayi mereersha Debube anga nooha xaa yannara wo'munni wo'ma ninke angara adhinoommo. Xaa yannara tini mitiimma tidhantino mitiimmaati. Ogeeyyete anje mitiimma lainohunni konne diro 2013 maarote diro calla qoqqowu mangistenna federaalete mangistenni mangiste irkoyi sajjoo ogeeyye mittu diro callaati qajeelshinoommo. Baalunku woradi xaa yannara ogeeyyete kunni albaa woradu deerrinni ogeeyye nookki woradda no. Xaa yannara mittu woradira lamu ni iske shoolu ogeeyye geeshshaati noohu. Xeertidhinokki yanna giddo Sidaama saadate handaarinni lossine woyyaawino deerra iillinsheemmo yitaati nooeti. Gobbanke adonna ado labbeemme laalchuwa gobbayidinni hidhate dirunni tonaa onte miiliyoone rooranno birra fulo assitannota xawisinohu Gobboomu saadate sircho woyyeessate inistitiyute qaru dayirekterchi Dokter Asiraati Xeerihu, jawaante loonsiro tenne fulo gobbate giddoyidi laalchinni riqiwa dandiinannita xawisino. ወተትና ወተት ተዋጽኦ ውጤቶችን በአመት ከ15 ሚሊዮን ብር በላይ አውጥታ ነው ሀገሪቱ ወደ ውጭ ከውጭ ወደ ሀገራችን የምታስገባው። ስለዚህ ይሄን ከመተካት አኳያም አይነተኛ ድርሻ ያለው ነው። በሁሉም ሀገሪቱ ክፍሎች በዚህ መልኩ ይሄ ስራ ቢሰፋ እና በዚህ መልኩ ደግሞ ቢመራ በተቀናጀ ሁኔታ ቢመራ የተሻለ ውጤት ያስገኛል። Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu saadate sircho woyyeessatenni aantino dirranni handaarunni afi'nanni eo gotti assatenna loosidhe galtinori horaameessimma buuxisiisate loonsannita coyi'rino. Sidaami harancho yanna giddo saadate sircho woyyeessatenna woyyaabbino saadanni afi'nanni laalcho adohano ikko woyyaabbino saada hirre woxe afi'rate injono qiniiticho lowo geya kalaqi'nanni hee'noommo gedeeti leellishanno. Kunni ledo amadisiinse la'neemmo wote saadate sircho woyyeessa ado afi'rate ado mini maatera lowo geya hasiissanno. Ado woxe afi'rate dikko hala'lado hasidhanni noo jajjaati. Kunni garinni loonse heeshsho woyyeessa dandiinannita dayino guma saada illete la'noommohunni ninkeno la'ne ammannoommo, maala'linoommo. Konne fincote tuqishshi la'ao dagankeno la'eewu ka'e ammantawo yine hendeemmo. Loosidhe mittu mittunku beetisebe maate woyyaabbino saada sircho afidhawo yaate. Hakko deerra loosidhe iillitawota ammanneemmo. Hiwaati shibbirete gaamo gobba diigate assitanno harinsho effidhe gibbannota Sidaamu qoqqowi giddo heewisantanno poletiku paartuwa xawissu. Paartuwate amaale mini gobboomu yannate hajo aana hasaabbe gumulo sayissino. Tashaale Tunnisha. Itophiyu gobba xaa yannara duuchante handaarranni soorrote aana afantanno. Tini soorro qinaawino garinni sufantannokki gedenna qansootise buximate caali hundaanni heedhanno gede assatenni Itophiya diigganno wolqa qotensa hala'lite cigilensa kaajjite sharrantanni afantanno. Tennerano Itophiyu qansooti mitte hedonninna mitte wolqanni hunaanote gaamo duumbara qolate kaajjite loossanniti leeltannohu. Konni garinni Sidaami qoqqowi giddo heewisantanno addi addi heewisamaano poletiku paartuwa uminsa qeecha fultanni leeltanno. Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mine poletiku paartuwanna siivikete maamari handaari sooreessinna poletiku paartuwa mittimmate amaale mini sooreessi kalaa Yohaalasheeti Beqqelehu coyi'ranni, amaalete mini Hiwaati shibbirete gaamo gobbate olantote wolqa aana iillishshino gawajjo, Itophiya gobba diinira reqecci assate harinsho, gobbaydi gobbuwa xiiwo hattono qoqqowunnita keerenna ga'labbo diigate gobbate giddo paartete miiloomittera borreessantinokki gobba heedhanno paarte tenne shibbirete gaamo ledo loossanni noota xawise, mittimmate amaale mini poletiku paarte illacha tugge loossannotanna effidhe gibbannota huwachishino. Hasaawu amanyooti aana leeltino babbaxxitino poletiku paartuwano Hiwaati shibbirete gaamo wolqa qansootu aana mannoomittete qoosso iillishate aleennino qaaqquulle olaho filte shiqishate assitanno wolqa giwatenni mittimmate paarteno tenne gobba diigate assitanno bissa aana duuchanta hayyo horonsi'ratenni gobba keereensate loossannota huwachishshino. Jeefoteno barraho hasaawu beeqqaano lewu addi addi uurrinshu xawishshinni sumiimmatenni jeefissino. Lame kumenna tonaa shoole maarote dirinni lame bixxille lee biiliyoone aleenni ikkitino eo gamba assate mixo amade loosanni noota Hawaasi quchumi gashshooti egensiisi. Gashshootu eote biilloonyi sinu borro mini lame kumenna tonaa sase maarote diri loosu jeefishshi keenonna lame kumenna tonaa shoole loosu diri mixo aana hajo la'annonsa bissa ledo hasaawino. Ledote odoora Sisayi Kebbede. Battala massaginohu quchumu gashshooti kantiiwi kaa'lamaanchu Pirofesere Tsaggaye Tukehu Hawaasi quchuma woyyaawinoha assate eote aana baxxino illacha tuge loosa hasiissannota xawisino. Hawaasi quchumihu eo gamba assate dhuki lexxanni dayinoha ikkirono hasiisanno deerrinni kayinni loonsoonnikkita kulino. Bashsho Hawaasi quchumi Eo gamba assate wolqa la'iniro leyawo persente, leyanna lamala persente hattattootilla gamba assanni keeshshinohu. Tayixe seeddino mixonni settayina honse anga gamba assinoonni. Kuni kayinni Hawaasi quchumi qeechinni dhukinni la'neemmo woyte gana gate noonke. Ko daafira Hawaasi konni alee gamba assa dandaanno. Hawaasi konni aleenni eote potenshaale noo quchumaati. Tayxe diro kuni quchumi turizimete, konfiraansete, gangalatu quchuma ikkino. Gangalatunna turizimete, hoteellete, investimentete quchuma ikkino yineemmo woyte eo dagganni no yaate. Tenne eo seekke gamba assa, amanyootu fula ki'newi agarranni. 2014 maarote diro gamba assate amandoonni mixo gufidhukkinni jeefisate baalunku bilchaate loosara hasiisannota buuxisino. Tayxe diro lowo hadaraati uyino hee'neemmo. Lame bixxille lee biiliyeene aleeti ki'newi agarranni. Lame bixxille lee yaa Hawaasi baatooshshe aganu baatooshshe baaxxara, Hawaasi looso harisirara, Hawaasi pirojekte loosiisirara hasiisanno. Konne ikka hoogiro latishshu deerra yaate Hawaasira. Tayxe diro Hawaasi giddo higgete gobbaanni loosawo loosi deerraho gata noosi. Eote loosaasinenke ki'newi lowore agarranni amanyootu, seeru, woyyeewo garinni eo gamba assate lifinxe'ne leddine loossinanni diro ikka yitaati nooe. Quchumu gashshooti eote biilloonyi sinu borro mini sooreessi kalaa Taammiru Teferihu 2013 maarote diro dancha guma maareekkisiisse sa'inotanna konnirano quchumu gashshootinni egennamishsha afi'ra dandiitinota kulino. Darrasanya aa hooga xaano handaaraho tidhaminokki qarra ikkasi qummi assinohu sooreessu, mixote diro konni aana birbinyine loonsannitano huwachishino. Mittu daddalaanchi mitte mittenta hiraa uduunnichira lawishshu gede shaete mine adhino. Mittu shae agawo manni giddo ontawu manni mitteenni shae agaha ikkiha ikkiro ontawunku mannira darrasanye mura hasiissanno. Ninkerano aannonke gadadima hiikkoyeti? Ontawu giddo lemuu manni shae age nafa darrasanye adhawo geya ikkiha ikkiro lemuu mannaati lemuu manni darrasanyensi qorichisha hasiissanno. Lemuunni ontawo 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 kume ti qorichishi yitaati higge taawona hakkoye assinanni hee'noommo ninke. Mayiraati yaa hoongoommo? Rosiishsha aa hasiissaanke. Ledonsa yinoommorichi xawayi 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 hara hasiissa daafira halaaleno guda hasiissaanke daafiraati ha'nanni hee'noommona kuni qarri noo qarraati. Betelehii Hawaasi quchumi giddo xa dikko hashshira higgeyo dikko barra mannu looso afi're loosaasinenke sagale ittara e'aa woyte hurbaatu saateraati higgeehu dikko hashshihunni sette saate honse saatenni jajjabba makiinna hadhanna la'inanni tini mannu umosi moorate widiraati haraho yaate. Ayeno didoga donga'ne umonkeeti yaate. 2013 maarote diro mitte bixxille sette biiliyeene maranno birra mixotenni settayinoonse anga gamba assa dandiinoonnita xawisinohu kalaa Taammiru, 2014 loosu dirono lame bixxille lee biiliyeene aleenni ikkitanno eo gamba assate mixo tunge loosu giddora e'noonnita buuxisino. Niro mitte bixxille settete geeshshaati woy mitte bixxille lamala settenna mitte biiliyeeneeti eo gamba assinoommohu. Tayixe lame bixxille leyaa lee biiliyeene aleenniiti. Tini mayyaate? Nirinni jeefisiinsoommote ledo keente la''atto woyte sette xibbe miiliyeene geeshsha ikkitanno eooti tayixe lendoonke eo yaate. Tini yaa mayyaate? Niri gede ikkine ha'ne hayseri gede ikkine ha'ne fulleemmota dikkitino. Ko daafira bero dondoommo roore lede doda, bero wiixamme loonsoommo roore wiixame loosa, diro niro assinoommo komitmente axxeqaalay hashshi barri loosi ledo amadaminohunni baxxeewo komitmente loosaasinenkewiinni, gashshaanotewiinni woy massagaanotewiinni, daddalaanonkewiinni, bissa maati hajo la'awo bissa baalunkuwiinni tenne anfe ka'ne baxxeewo gari baalunku ledonke halame kaa'le hashshita barrita ledonke towaatayi ledonke uurraa gede yawo sokka sayisiraati baxeemmo ayirrinyuyi. Quchumu deerrinni gumulate amandoonni eo mommoddo nookkiha jeefisiisate murcidhe loossannotano beeqqaano coyidhino. Insa uminsa affe darasanya uminsa yanna uytaa gede rosicho uyinanni gedeereno biirote qixxeessinanni gede anewi agarranni qeecha fula hasi'reemmo. Eote bu'a hiikkaati yitawootaati bandoommohu balanxe. Hakkuyi bandummohu gedensoonni hakkuyi iima dagmo tequwaame uurrinsha isi iima sa'aateno gattu ikkinni xiiwo assitawo gede loossawo gedeeti assinoommohu. Kunni kaiminni yaw danchu gumi daara dandiino. Jeefoteno sai diro woyyaawino gumi borreessamanno gede jawa qeecha godo'litino biiloonyu loosaasinerano waancu, woxunna sertefikeetete baraarsha uynoonni. Danchu gashshootinna latishshu boowiranno gede baincho assoote effiratenni dagoomaho uynanni owaante lifixxinota assate mootimmate loosaasine uminsa qeecha fula hasiissannota Xexichu woradi dagittete owaantenna mannu jiro latishshi borro mini egensiisi. Kayzenete soorrote loossanna mootimma fushshitino haaro loosu biddissuwa aana illachishino qajeelsha hajo la'anno bissara uynoonni. Yooseef Allaarohu tittiro shiqishanno. Qajeelshu amanyoote hasaawunni faninohu woradunnihu layinki gashshaanchinna daddalunna dikkote latishshi borro mini sooreessi kalaa Beqqele Fiissihu, mootimmate loosaasine dagate uytanno owaante qaroo'mitinotanna yanna agadhitinota assate qajeelshu jawa qeecha afi'rino yee, qajeelshu amanyoote harunsitinnori mootimmate loosaasinenna gashshootu bissano dagate ammanamooshshunni soqqantanno gede sokkasi sayisino. Woradu dagittete owaantenna mannu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Aberri Donewisi widoonni, mootimmate deerri loosu isilanchimmanna gumimma woy kayzenete soorrote loossa hattono haaro biddissuwa aana illachishino qajeelsha aanke dagate uynanni owaante qaroonsate mitte qaafooti yee, qajeelsha adhitinnori eeggonsa ammanamooshshunninna halaalu owaantenni leellisha agartannota huwachishino. Barraho qajeelsha uynohu qoqqowu dagittete owaantenna mannu jiro latishshi biiro Soorrote dayirektoroote dayirektere kalaa Misgaani Beqqelehu, dagate uynanni owaante halaalaanchonna yanna agartinota hattono baincho assoote effiratenni gobbate soorro sufo noota assatenna danchu gashshooti qarrubba tirate jawu loosi agadhannota kule, qajeelshuno tenne hegersine uynoonniha ikkasi xawisino. Beeqqaanote mereerinni mitu mitu uytinno hedonni qajeelshunni ikkado huwanyoote kalaqi'ransa xawisse, aantete heedhanno loossa aliidi sooreeyyenna hajo la'annonsa bisubba ledo halante biddissa agarte loossannota xawissinno yee woradu mootimmate xaadooshshi borro mini odeessino. Hawadi addi addi ispoortete shaampiyoona harisatenni albillitte gobba riqibbanno ispoortenyoota kalaqate loosanni afamannota Shaabbadiini woradi gashshooti egensiisi. Woradaho fooqa sasu geeshsha harinsanni ispoortete shaampiyoonira lamalu ispoortete daninni sette xibbe ikkitanno heewisamaano beeqqitannotano xawinsoonni. Yisaaq Fiqru. Shabbadiini woradira addi addi ispoortete shaampiyoona hananfoonniha ikkanna lekkate kaase, atileetiksenna paaralompike lendanna lamala ispoortete daninni sette xibbee ikkitanno heewisamaano beeqqisiinsoonni. Tennerano Woxawaajje lemiina lewunni hanaffinoti hawadi addi addi ispoortete shaampiyooni fooqa sasu geeshshano keeshshitanno. Heewono woradaho afantanno baalante tantanonni beeqqisiissinonna wedellu gobba riqibbanno ispoortete manna ikkitanno gede kakkayissannota Shabbadiini woradi woga turizimenna ispoortete borro mine ispoortete handaari sooreessi kalaa Dessaaleny Hamaaxohu egensiisanno. Settu xibbi ale ikkitanno ispoortenyooti mittee beeqqitanno. Lamala ispoorte daninniiti tenne heewo harinsanni hee'noommohu. Budu ispoorte no, lekkate kowaase jajjabbuti no, tonaa lamalu diri woyti no, atileetikse no, xarapheezu teenise no, paaralimpike no, diifilimpikete ispoorte tenne heewo beeqqitanno gedeeti mixo amande loonsanni hee'noommo. Ispoortenyu muranno woyim afi'nanni yinannihu rosu mini ikkino daafo tenne yannara rosu minino fooliishsho yanna ikkitino daafo hakkiichinni lowo ispoortenyoota albite gobba riqibbaare qacale ispoortenyoota fi'late pirojekitubba addi addi pirojekitubba ninke woradi gedeeti leeltaahuna tennerano lowo kaa'looshshe assitawonke heewooti assinanni hee'noommo. Tenne heewo giddo lowo ispoortenyoota fi'lineemmo gedeeti mixo amande loonsanni hee'noommohu. Woradu qaru gashshaanchi kalaa Tesfaye Tungamo isi widoonni, ispoorte egennamate, miinjahonna dagoomittete jawa qeechi nooseta ikkasenni heewisamaano konne hornya amadde heewisama agadhitannotanna woradu gashshootino hasiissanno irko assannota buuxisino. Mimmitu ledo miicantinayita ikkitukkinni rodiimma kalaqqinayita, mimmitu ledo fiixoomma kalaqqinayita ikkitaa gedeeti agarreemmo. Haammata ooso filantanni Gobbateno ikko qoqqowinkera jawiidi qeecha godo'litanni nooti ispoortete wedelli kalaqamanni noota la'nanni hee'noommo. Woradu mangiste gedeno kuni handaari seekkine irkinseemmo. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Ispoortete Komishiine Aantichu Komishiinerichi Kalaa Kaasahun Qaqqawo isi widoonni, Koronu korinni sai diro hawadi addi addi ispoortete shaampiyoona harinsikkinni sa'noonnita qaagiisse, konne diro pirotokoole agarino garinni heewisama dandiinoonnita buuxisanno. Shabbadiini woradino wolootaho rosicho ikkanno garinni ispoortete illacha tugasi leellishannotano kayisino Aantichu Komishiinerichi. Kuni woradi hanqafe amade kaeentinni daga halchonsanni dandoonsa garinni ispoorte beeqqitaa gedeentinni lede injeesse halashshe qacaleno albillitte woloota alba higge fultewore la'ayi fultaa gedeentinni jawa loosooti loosayi noohu. Tennerano kawaa qoleentinni tenne sufisa hasiissannotanna qoqqowonke riqibbanno haammata wedella Shabbadiini baadiyyenni afi'ra dandiineemmota ninkeno illacha tunge ka'neentinni loonseemmonna irkinseemmo taata kawaa qole qaale e'a hasi'reemmo ki'nera. Kalaa Kaasahun ledoteno wedellu tenne hawadi heewonni afidhanno baraarshinni sa'e ga'ansa heddanni heewisamaanchimmate kaajjite loosa hasiissanno yiino. Barrahono Sidaamu Televizhiine hasaawissino heewisamaanono togoo battala roore kakkayissinonsata ikkase buuxissino. Akaalete aanalla xe'ne noonkena aamirote aana xe'ne dinonke. Aa ledono loosa dandiineemmo. Mannimmate guunte loonse, aa ledo taalle loonse yineemmoti hedo noo. Arattimetto dodeemma, arattino hulettino dodeemma, dodeemmatira danchu garinni wuxxeeti abbaa noomma. Tennino Hawaasa'ne dancha wuxxeeti abbine hingoommo. Meskereme giddo ha'nummokki diganteemmo woshshineemmo'ne yiteena hee'noommo. Geeshsha fiizikaalenkera mosinni xeeninkera mosinni dancha garaati loonsayi hee'noommo gari. Xa Maganu maassamo yaa alba lowo yanna hananfayi loonsayi woradano ikko zoonete ikko iske killete geeshsha lowo yanna geeshsha ha'ne godo'linanni keeshshinoommo. Hakkuyi gedensaanni tini xisso daggu barri jammari yawu loonsayi hee'noommo yaa ikkina togoo kaayyo afi'ne diegenninoommo. Yawu mittunni tenne kaayyo afi'rankenni lowo geeshsha bexaami tashshi yiinoe yaate. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.